Sí, señor. Mi amigo, hver það? Drauti. Blessur, þú mikli meistari. Sætlun, hvað segirðu? Ég segi drullu gott. Það ekki tala. Okkur búið að breyta hringingunni þinni? Breyta hringingunni minni? Because I got high. Nei, þú ert núna með allt. Nei, það núna allt fyrir ástina með Pál Óskari. Ha? Hringingin allt fyrir... Hvað? Með Pál Óskari? Já. Æ, frændi minn hefur bóttið gert, ég drep hann, ég mölva honum andlitni núna, sko. Það bara þvað í hausnum á þeim gæða, sko. Hann veit að ég hata Pál Óskar, sko. Rólur, Pall flottur maður. Já, Pall ágæti, sko. Þú spurður daginn hvort ég eitthvað á móti honum. Já. Alveg svo þú hefur rosalega mikið á móti leigubúlmannum. Já, ég... Ég hef ekki á móti honum. Það ekki eins og þeir tekja ykkur kellingar á mér. Nei, Því fleiri gælur fyrir mig. Já, þetta svona skemmtilega hugsunaháttur hefur. Ég var bara að fatta þetta daginn. Ég hitti reynda Pál Óskar daginn. Já. Hann var að labba inn í þetta bíl og ég bara horfði á hann og sagði á ekki gæ eins og þú að eiga Volkswagen Boru. Já. Hérna, hún varst að hann grenja hann og hlátir, sko. Já, hann fyndi hvað grenja allir og hlátir alltaf í kringu því. Já, reynda má alveg frændi minn vera pínu pyrraðar út í mig. Nú. Ég sem sagt byrja að dogga sem sagt fyrirverandi hans og hann var eitthvað pyrraðar yfir því en eins og ég sagði ef þú ert ekki að sinna þá gera það bara einhver annar þannig að alveg skotta þessi BB King Já ok, þannig að þú byrjaði með hvað, fyrirverandi frænda hans? Nei, ég bara aðeins að leika Já, já, já Þið nú voru mín Já, já, ég veit hvað minnar Þetta ekki góður hann hans? Já, ég mjög góður Hvað gerir þú í gær? Ringin á föstudum Já, sumardaginn fyrsti í gær Ok Það ekki gera? Já, vissar það ekki? Nei, það skiptir mig ekki öllu máli, það allir dagar frítagar hjá mér þannig. Já. Það það sem ekki aðal máli. Nei, þannig að þú fattaði það ekkert? Ný. En hvað, núna föstu dagur og hvað, klukkan orðin 5, þú ert ekkert komin í gírinu eða? Þú veit greinilega ekki alveg með þetta reyni, það flöskudagur. Já, ok, sorry, flöskudagur. Ég hérna, nei, það var gæla síðan með daginn og svo voru búin öllu og Og hérna, hún segir síðan við mig, herri, viltu heita pítsu? Það segir, nei, ég vil bara áfram heita Brjánn Breki. Vá, já. Já, en hérna, algjör hálfviti að þessi Björn Braga, er hann með þvag í hausnum? Hvað varst að læra þetta eitthvað, þvag í hausnum? Er það rétt að hann sé þannig að kalla sjá hann sig BB Kinga? Nei, hann kallaði sig ekki BB King, ég held að það var eitthvað vinur sem kallaði hann af því að hann heiti Björn Braga, það B.O.B. líka, sko. Ok, ég frétti að hann var út allan bæ núna, kallaði hann til sjálfan sig BB King. Ég ætla að, sko, ég mölva hann mannlutegum, heldur ég. Það fóðalegur. Í alvörunni, öðví, ég fíl ekki svona, sko. Nei, ég hefði. Veistu hvað, ég búin að marka setja mér mikið út all land núna. Þú verður eitthvað fóða uppstökur í dag, maður. Nei, ég mölva á hann andlitið, þessi gæja greinlega bara með þvag fyrir heila. Já. Hvað þykist hann vera? Hann búin að við sjónvarpi í nokkra mánu að þykist vera eitthvað sveppið eitthvað. Já, ég veit það ekki. Hann ekkert að kalla sig BB King, hann var bara eitthvað sem kallaði hann, held ég. Nei, svona einhverju, þú er bara ekki svona gæja sem halda að sé eitthvað, en eru svo ekki neitt. Nú, Björn Braga fýtt strákur. Ég veit að hann samt ekki sveppi. Nei, nei. Ég get lofa að ég sveppi á svona 10 sinnum meira money en hann. Já, það rúið kæmt. Þið sveppi, veistu hvað sveppi á mikið money? Nei, ég veit ekki. Hann á sitt eigið hús og allan pakkan. Já. Þannig að það svolítið fyndið að einhver gæði sem bara er algjör nobody því að þið kalla sjálf sig einhvern BB King. Já. Mér þetta fyndið. Þú ert BB King? Ég BB King. Já, ok. Það ekki. En þú veist að ég fattaði upp á sínum tíma að fá sér á broddin En fattaði þú upp á því? Ég fattaði upp á því, sem sagt frændi minn heiti broddi Já Og var alltaf að, you know, doing what Já Þannig að ég fór að kalla þetta bara að fá sér á broddin Læsilegt Þannig að Þú hefur startað hans miklu ef að maður ætti að trúa þér Sko, þetta er bara dagsett Ég byrjaði á þessu að fá mér á broddin Já, skemmtilegt En hvernig það, er ég að fara með ykkur sveppa núna
Þannig að evróska drauminn þáttin? Nei, en ég, því með, ekki að þessu sinni, ekki að þetta skyti. Þú kemur bara með ekki. Ég hefla búin að segja, þannig að fjölskyldum að ég var líklega að fara. Já, ok, þú getur sagt þeim að þú ferð ekki núna, þú kemur kannski næst. Ok, hver fer? Ha, þeir. Þú, Peter Johan, Sig Fjúsum. Já. Og Sveppi. Já, og Steindi. Steind? Hann fyndinu? Já, Steindi frábær. Ok, mér finnst það ekki, mér finnst að vera með þvag í hausnum. Já, herri, þetta komið gott að þessu þvag í hausnum. Ég beðið að heilsa það bara. Ég beðið að heilsa það bara. Gjóskalag? Hvaða lag? Geti ég fengið þetta Summer of 69. Með Brian Adams? Summer, já, það var sem sagt, þetta lag sumarinn núna fyrir nokkrum árum síðan þegar allir voru í 69. Já, herri, ég beðið að heilsa það, við verðum í bandi. Já, ég spila þetta fyrir. Ertu ekki að fara til útlandameistari? Jó, ég að fara í tveggjagna frí, ég heiti þér eftir tvær vikur. Erðu, kannski kaupið fyrir mig smá í tóllinum? Aldrei að þetta. Já, brensa og erðu, kaupa líka síkó fyrir mig? Já, ég heiti. Þúrstón í hörðum pakkum. Ég heiti þér eftir tvær og hálfa vikur. Og hérna fílakarmelur, hérna, mamma? Já. Mamma vil fílakarmelur? Ég beðið heilsa það. Og hérna, og krítar fyrir frænda mín. Okay. Þú mikli meistari Takk fyrir það kallinn, verðum í bandi, bye